Oke, kita sekarang perjalanan menuju Lia. Ada Om Kem, Putu, Skut, Future Web. di depan ada Wow, driver kita, Bapak Amin. Sekarang kita langsung pindah dalam waktu 1 detik. 3, 2, 1. Iya, kita sekarang sudah berada di Indomaret. Iya. Kan? Go. Main nih Triano ngecak. Mela bareng gini. Masa mela bareng gini. Hancur dong. Oke, sekarang kita Shit, kita akan langsung menuju ke rumahnya Triano. Dadah. Lagi ada di Simpang 5 Kediri. Oke, ya Bapak Bejo. Skut. Habis Bapak Bejo. Yo. Halo Om Kem. Kita lagi di mana Om Kem? Arde Tram. Arde Tram. Oke, wow. Om Kem, ini kenapa namanya Simpang 5? Karena simpangnya ada 5. Enak. Persimpangan hatinya gimana Om Kem? Enggak ada. Gak ada. Oke. Let's do it. Tembusannya sudah sini. Oke, udah. Iya. Kamu enggak cantik gitu ya. Sip. Berhubung adanya suatu kendala, jadi ikan Lia nggak kita video. Sekarang kita sudah pulang. Untuk Lipa, selamat ketemu di baru. Pesan-pesannya apa Mas Putu? Semoga bahagia. Mas Aminun untuk Mbak Lipa. Selamat menikmati. Jangan ini. Skut buat dia.